Halo, coba datang lagi ya. Ini barang baru dan ini adalah klakson double keong DCS dengan water dust atau resisten. Jadi ada penahan airnya. Nah, di sini isi satu set adalah 2 buah. Kami akan menjual eceran tapi dengan 2 syarat, yaitu pembeli pertama dan pembeli kedua tidak akan mendapatkan kotak tersebut. Supaya adil, jadi karena kami jualnya ecer, pembeli pertama akan kami beri dus coklat, pembeli kedua pun akan kami beri dus coklat. Itu syarat pertama. Syarat yang kedua adalah tidak bisa memilih frekuensi dari kiri dan kanan ini. Jadi kami akan berikan acak dan no request frekuensi. Namun dengan adanya video ini kami akan menunjukkan suara masing-masingnya supaya pembeli juga paham, tidak sampai bahwa apa suara yang didapatkan sama-sama oke. Oke, kami tes salah satu dulu. Ini untuk tipe suara yang high. Oke, ini yang low. Suara high kita tes. Oke, sip ya suaranya. Kita akan tes untuk yang low. Oke, tes yang low. Klakson keong ini sebenarnya klakson apapun tidak boleh bersentuhan seperti ini ya harusnya. Jadi harus dipasangkan di baut dan tidak boleh bersentuhan dengan produk apapun. Tapi ya ini namanya cuman coba-coba ya. Oke, jadi untuk high dan low suara sudah kita dengarkan dan dua-duanya oke, apalagi dipakai di motor tanpa perlu menggunakan relay, langsung pakai. Sekian itu dulu coba-cobanya, sampai jumpa.